Happy birthday, happy birthday, Kwindaba zethu. Happy birthday, happy birthday, Kwindaba zethu. Happy ukanti lo uvula lovimba wethu wendaba nguZuko SA noyimbumi ephuma izandla kweli siculela ingoma ivuyisana nathi ngokufinca iminyaka emibini. Seleqalile ukunceda amaxhoba athwaqwe ngamandla zizikhukhula eThekwini imibutho engajonganga nzuzo nakubeni amaxhoba onelisekile zezinkonzo zethutyana memelela kurhulumente kuba agwadle amaceba sesigxina okubanceda uninzi lwabo bachaphazelekileyo kwangoku bagcinwe kwiholo zoluntu ngelixa usapho lakwadingiswayo eLamontville lulungiselela ukungcwaba amalungu osapho amathathu aphulukene nobomi ngenxa yezikhukhula. Lusadandathekile usapho lakwadingiswayo eLamontville emva kokubhubha kwamalungu osapho amathathu ngenxa yezikhukhula. Mekuthiwa khonto engifisa yenzeke ukuthi babuye emhlabeni, of which is impossible. Ingane yami ibibungaza lokuzalwa khona ke liyona lenyanga ngomhla ka-12. Udadewethu lo bekayenza ugrade 11 eLamontville High School. So umuntu yena ebenekusasa eliqhakazile misibuka. Umfowethu uLusenathi lo ona 11 years ube umuntu ethanda ibhola. Abahlali balendawo bakwamemelela kurhulumente okokuba akhawulezise ukulungisa iziseko zophuhliso abathi azikho mgangathweni ngenxa yemvula izimandla. I-maintenance program ayikho kahle ngoba ukuba i-maintenance program ibikhona abenza lolo hlelo bebezobona ukuthi kukhona okuvela umonakalo sokukhona okungathi makwenzeka kube khona ezinye imvula konakale kakhulu. Ile infrastructure lana ayizange iqedwe ukwenziwa ukuthi kwazi ukuthi amanzi akwazi avimbeleke mase kunetha. Kunanenkinga ukuthi kwenziwe izitezi la zemxhaso manje mekunetha ibuya yonke inhlabathi izobhlokha kuzona itamkoko lezi ezikhona la ezansi. Sihleli kabuhlungu bantu njengoba nibona nje kugebhukile umgwaqo nje bakade kunetha manje asazi sokwenza njani. Kambe amaqela enkonzo zikaxakeka kweliphondo abila isoma izama ukunceda amaxhoba ngelixa usapho lakwadingiswayo lukwamemelela kurhulumente ukuba eze nesisombululo esisisigxina. Into ezoqeda yonke lento leyo sidinga nje i-permanent solution njengokuthi abantu bathola izindlu ezi-right endaweni ezi-right ezingekho duzane nomfula la khona impilo zabo sengcupheni. Xeshikweni imibutho engajonganga nzuzo sele iqalisile ukuphosa isivivaneni kumaxhoba agcinwe kwindawo yethutyana. Mongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa uzigxeke kabukhali izenzo ze-AfriForum kunye ne-Solidarity. Lamaqela amabini aye eMelika ngelokhuthaza uphuhliso labantetho esisibhulu aphinda athi kufuneka iMelika ifake uxinzelelo lumandla kwiinkokheli ze-ANC okukuze emva kokuphunyezwa komthetho wokuthathwa komhlaba kweli. Ramaphosa uthi le miba ingasonjululwa phakathi kweli kungakhange kufunwe ungenelelo lwangaphandle. Kusenjalo iMelika iphelisile inkxaso-mali kwinkqubo yeli yokulwa intsholongwane kagawulayo. We should
stop running to other countries. We should discuss our own problems here and find solutions. And that in many ways confirms our own sovereignty. It confirms our standing as a free and independent nation. A nation that can stand proud amongst many other nations and being able to say, we can solve our own problems. We may differ here, but we will find solutions to whatever problems we have. And we have the wherewithal to be able to do that. Masipala uMbaxa iBuffalo City eMonti eMpuma Koloni wenze uqoqo kumashishini athengiselwa ikopa abasemagunyeni kulo masipala bathola uqoqo lubangelwe lixhala lokonakaliswa kweziseko zophuhliso kulo masipala nokunechaphaza kwiinkonzo ezingundoqo ezifana nombane kwakunye noganjiswa kwamanzi. Amapolisa omasipala uMbaxa eBuffalo City Metro avakalise inkxalabo malunga nokunyuka kolwaphulo-mthetho nobusela bekopa. Oku kukhokhelele kuqoqo kumashishini athenga ikopa kulo masipala. uChristopher Wright wamapolisa uthi eliphulo kuqinisekisa ukuthotyelwa komthetho. We are here to conduct compliance inspections to see whether they are in compliance in the goods that they are buying. If they are not in compliance in terms of the regulations when it comes to non-ferrous issues, then the minimum fine is 2,500 rand. So that is the minimum fine. We've been having this operation since Monday. And we went to King Williamstown, which is the inland part, where 6,500 fine was issued. And yesterday we went to Ndansane, 12,500 rand that was issued to different various entities for non-compliance. Kusenjalo umnini we-scrapyard Alan van Rensburg uncamile umsebenzi wamapolisa. We really like the cops coming to check up on us and raid on us, because we get educated as well. And we can also educate the SAPS on our side to try and help them catch the criminals that are breaking the government's goods. The main problem that we have is the guys breaking government property, cutting lines. So we make sure that we have measures in place. Well, the SAPS make sure that we have measures in place. Ukanti abo bathengisa le kopa bathi le yindlela yabo yokuziphilisa. Singabanye senjo sinazo inhliziyo makwethu esikhuliswe kuwe but ngenxa yemeko yobomi sisire yithi thina masithini masizama ngohlobo esigitha ngalo. Umasipala iBuffalo City ugxeka ukubiwa kweziseko zophuhliso kwaye uthi oku kunegalelo elikhulu ekuqhawukeni kombane namanzi. Kabadala nolutsha abantu abanqwenelele indaba zethu suku oluyokwezela amathamsanqa eMpuma Koloni ukusuka eMonti ukuyaqhina ngomthatha. Intatheli yethu Ntsikinoyi yayichubelana ngesikhwebu neenzalelwane zeliphondo. Indaba zethu ezezethu eKSD sisebenzisene kakuhle kakhulu kule minyaka emibini. Eyona nto ibalulekileyo ukuphuma kwemessage iphuma iya eluntwini. Amajelo abathi abaxhobise ngolwazi ngamajelo lawo anenjongo zokubana ezo zizwe zibe nomzila eziwukrolayo ekuya kuthi kuwo izizukulwana ezizayo zikwazi ukubona okokubana bekukhe kwakho abantu abahambileyo bashiya umzila abafana noThikoloshe. Into ezithi zihamba nje kungabikho nto ebonakalayo. Sithi ke untshu beningani ngahlala nisemandleni. Ninethamsanqa ngokuthiwa kaloku nithwe jwaxa ngale minyaka mithathu. Siyabulela ngoba nithi nihluthisa indlebe zakowethu. Happy birthday indaba zethu. Happy birthday zethu. Happy birthday. Happy birthday to indaba zethu. Ndininqwenela ukuba nikhule kakhulu, enkosi kakhulu ngosiphathela indaba ngobunjalo bazo. Siyanithanda emakhaya ethu. Umna ndifuna ukuthi happy birthday to indaba zethu. Nihlale nisithanda nathi sawhlala sinithanda. Happy birthday once again. Siyavuya
sithi unju kwindaba zethu. Happy birthday from Mr. V Sholo. Sithi happy birthday mari kwindaba zethu, siyavuya siyabhiyoza kunye nani. Kaloku umntwana ogama lingundaba zethu uzelwe wafukanywa wahlala wagaqa wacathula ngoku uyazibalekela yaye kusekude phambili ekuphakela ziphume embizeni. Yiyo loo nto inxalenye yenu emakhaya isithi ntinga ntakandini ukhule kodwa ungakhukhobi. Kusenjalo siye sabanamanqaku aphambili nalapho abantu bafumana uncedo emveni kokuvela kwamabali abo kwiindaba zethu. Mama wasethembisa nogcina abasetyhini nabantwana abaxhatshazwayo umfundo wafumana inkxaso-mali yokuqhubela phambili nezifundo kwakunye neemvumi ezisakhasayo. Umama uCynthia Dinelane uzinze ethembisa kwiMpumalanga kwaye usebenzisa ikhaya lakhe ukugcina abasetyhini nabantwana abaxhatshazwayo. Kodwa emva kokuvela kwinqaku lakhe kwiindaba zethu, amaSamaria alungileyo ayachukumiseka ngomsebenzi awenzayo. La maSamaria amnika indlu kunye nemoto. uCynthia akawuvala umlomo ngesisenzo sihle kangaka. Kusenjalo uSagwadi Kubayi nongumfundi wafumana inkxaso-mali yoqinisekisa ukuba amaphupha akhe emfundo ephakamileyo abayimpumelelo. uKubayi wavela kwinqaku laseNewsroom Africa nelalisenziwa ngumdidiyeli wethu uVuyo Lwethu Yamba. Ibali likaKubayi lachukumisa iintliziyo zabaninzi, nto leyo yamenza afumane inkxaso-mali. I am happy. I don't know what to say, but I'm actually relieved mostly because a Bursary Foundation contacted me, which is Tabete Foundation. They contacted me and they saw my story online. They were like, we are here, we want to assist you. And yeah, from there, I communicated with one of their people and then we took it from there. Kwibali lesithathu nelokugqibela, ikwayala yolutsha iTaxo UJ ibe nethamsanqa lokuchongwa ukuba idyushe eqongeni kwiimbasa zeCrown Gospel kulo nyaka uphelileyo. Emva kokuba nodliwano-ndlebe nelijelo leendaba zethu, nalapho sancokola nenkokheli yale kwayala malunga nempumelelo yale ngoma yabo yokuqala ethi Mvela Ingqangi, neqhube kakuhle kakhulu kwiYouTube, nalapho yathi yafikelela ku-4.7 million views. Emveni kokuba sisaqhagamshelana nani unyaka ophelileyo sisaba nethamsanqa loba sizibone siphefoma ku-Crown Gospel Music Awards. Ayiphelelanga ke apho, sisafumana nethamsanqa loba sifumane ii-viewers ezininzi kusukela e-Eastern Cape nase-Western Cape. Saphinda futhi saba nethamsanqa elikhulu lokuba sirecognizwe zii-artist ezinkulu kwi-gospel futhi ezifuna ukukhollaboratha nathi. Siyabulela ngenkxaso yenu. Nakulo nyaka sileli jelo leendaba zethu siza kuthabathisa apho siyeke khona ngethemba lokutshintsha ubomi babantu. Xa sihlabela mgama siqhuba nemibhiyozo yethu ikhona nemiyalezo evela kooxa bethu kuChannel 405. Indaba zethu zesinguni sasaza ngolwimi lesiXhosa. Zibhiyozela iminyaka emibini namhlanje. Yakhula lo mntana. Ngokutsho ke sithi qhubeka nawe mbukeli usibukele rhoqo ngentsimbi yesixhenxe phaya kuChannel 163. Ndinqwelela impumelelo gxabam abasebenza phaa kwa-163 kwiindaba zethu into yokubana madoda siyanibona niyaqhuba umsebenzi wenu mhle. Sinqwelela impumelelo angawuThixo anganika amandla ninike abantu ithuba lokubana bave iindaba zabo ngolwimi labo bethetha neentatheli ezithetha ulwimi lwabo. Badidiyeli beendaba zethu nabo benze imiyalezo yabo bevuyisana neendaba zethu ngokufikelela kweli nqanaba, bebulela kananjalo kubabukeli ngenkxaso yabo engagungqiyo kule minyaka mibini. Njengomdidiyeli nomvelisi weendaba zethu kuChannel 163, umsebenzi wam kukuba mandikuphathele iindaba ezithembekileyo nezichanekileyo, ukanti nina njengababukeli bethu nisenze abantu emazweni nasigqamisa ze naqhayisa ngathi. Ngoko ke tshotshubeko mbukeli weendaba zethu, sakuthi gqolo ukuba ngumselo ocenkceza iindaba ngesiXhosa ngoba amabali akho ngamabali ethu. Sithanda ukwenza umbulelo ongazenzisiyo ngenkxaso engagungqiyo enithe nasibonakalisa yona kule minyaka mibini susela oko siqalile sizindaba zethu kuChannel 163 ngiseniphathela indaba ngolwimi olusulungekileyo. Ningake ningaqhuba nisenza njalo nakule iminyaka izayo. Indaba zethu zindaba zenu.
Thanda ukuthi happy birthday kuNdaba Zethu njengoba senza 2 years namhlanje ngicale nazo from last year and ngiwisha into ezigrand ngazo zikhule ziphambili. Nilihambile oluhambo niyahamba kunye nathi. Sithi Mazanethole siyabulela ngenxaso yenu kubantu abasebenza ngaphambili nangasemva kwesishicileli. Sibulela kakhulu nabantu abasixhasayo kwezonxibelelwano. Sithi Mazanethole. Iminyaka emibini sanazisa olusana singalwazi ke ukuba luzawutya ntoni siphuma nalo lesibhedlele lubomvu kodwa ngenxa yemibele yenu ebhonxileyo namhlanje lukhulile lugqiba iminyaka mibini sithi sibamba ngazibini ke ngokusoloko nithe gqolo nisinika inkxaso ngokusoloko ningabantu bethu ningagungqi kwindawo yoba nisixhase siyabulela kakhulu sithi Mazanethole niqhubeke njalo nisixhasa. Happy birthday kwiindaba zethu. Eyona nto endenza uba ndithande ukuza apha emsebenzini nokwenza lo msebenzi endiwenzayo ukubona impilo zabantu zitshintsha. So for the past 2 years sikubonile oko kusenzeka ngezitori esizenzayo esinibonisa zona. So siyabulela kakhulu ukuthi niqhubeke nisixhase. Ukuba ngumdidiyeli weendaba zethu kuzisa uvuyo qho kum xa ndisiza emsebenzini. Kule minyaka emibini lasekwayo elicandelo leendaba sibonile lutshintsha ubomi babantu ingakumbi abantu abasemaphandleni. So sithi wuntshu kwiindaba zethu. Happy birthday. Sele kwiminyaka emibini siqangathela amazwe omoya. Mna ke zawuthetha kakhulu ngedeska yam, deska yemozulu. Ndikhumbula siqala ke nawe mbukeli uyakukhumbula nam uba kakhulu besidwele kwi-80% ye-voice over more than i-visuals ngenxa yokulimitheka kwazo. Kodwa 2 years later si-100% on screen undibona ekuqaleni indlela yokugqiba ii-visuals zethu zintle zikliye and it's only been 2 years. Inkqubela ke leyo. So ngamazwi amafutshane happy birthday kwiindaba zethu. Sibamba ngazo zozibini ke nakuni babukeli apho emakhaya ngenkxaso yenu engagungqiyo. Sizindaba zethu ke siyanithembisa ukuba sizawuthi gqolo siniphakela indaba ngobunjalo bazo. Sizawuthi gqolo singumthombo wokuniqhobisa ngolwazi nokunonwabisa. Ukwanda kwaliwa ngumthakathi. Mazanethole. Siye saphuma saye ebantwini kwisixeko saseRhawutini nabo baye bathetha benjenje. Happy birthday kwindaba zethu. Happy birthday kwindaba zethu. Happy birthday kwindaba zethu kuChannel 163. Channel 163, happy birthday indaba zethu siyathanda. Indaba zethu sininqwenelelo usuku oluhle. Happy birthday indaba zethu. Halala. Happy birthday indaba zethu siyanithanda. Happy birthday indaba zethu nikhule. Sinifisele iminyaka eminingi niqhubelele njalo nisiphe izindaba. Happy birthday indaba zethu. Wish you more years to come. We love you guys. Ndithanda ukubawishela unyaka wabo wesibini besasaza indaba ku163. Happy birthday. Happy birthday. Nwa nwa nwa.
kakhulu ke madikela noncuthu kudeska yendaba ndiyakubulisa nawe bukeli wami apha ekhaya ndikwamkela bethuna kaloku kwiqonga lam le mozulu kumnake ngolusuku olukhulu kangaka lukhethekileyo kaloku uba namhlanje sithi wuntshu kwiindaba zethu igama lam ke ndinguthabile makhaphela ndingumamthembu mvanje nantsi imozulu sawuvula bukela ekhaya ngokuphawula kokuqala umfanekiso wethu ke wamafu apha eMzantsi Afrika kuphela kakhulu lokhu imeko phaya ngaba mandundu kulo lonke nje laphondo lapha eGauteng phaya ekuseni futhi kumantla walo Pretoria bevuswa phaya ngula 20 degrees baqhubeke nemini beyisonga phaya ngezo ntshizane ngama-27 kanti imbeka ekhaya kasebela mgama ngokubanzi amaqondo phansi naphezulu elokuqala kuphaka lokhu eMpuma Koloni kumbindi walo phaka kokalado kwesini futhi kusanetha nje yonke la ntsasa ku-17 Burgersdorp futhi kusanetha kwakhona nge-16 zayenje nje bethuna kaloku imozulu phaya ephondweni lase-Free State futhi kuhle noxa sibekele impela kakhulu phantsi nje lonke elaphondo nokuyayibona phaya imeko napha kovelcom ekuseni futhi nazo ezontshizane ngama-20 nje abenesibhozo kenjikalanga kanti ke phaya ephondweni nasentshona koloni ngomso ngamandla phaa kwimpuma yelaphondo ubusebhofort west nendawo ezikufuphi phaa kulangingqi ku-20 degrees noxa futhi bele nje kakuhle phaya ngama-30 nje abenesibini kanti nemozulu phaya ephondweni lase-Northern Cape ngomso kwimpuma yelaphondo njengaphaya kokimberley qaba nje ngamafu phaya ngo-20 degrees kanti xa unyuka ngokunjalo futhi kokurumane zikhona intshizane futhi ngelashumi nje elikhatshwa sisitoba mkele ekhaya ithi chunam ngokubanzi phaya ephondweni lase-Northwest ngomso amazantsi welaphondo futhi kusanethe ekuseni ngo-18 kanti xa uthe chu unyuka futhi ko-Vryburg ekuseni phaya nguye futhi la-20 Mahikeng ku-18 nathi bethuna kaloku imozulu phaya ephondweni laseGauteng apho sisaza zakhona namhlanje ubuseTshwane kumantla ke weliphondo ePretoria ku-20 nazo ezomvula zisehla njalo futhi nakho-Bonkhoenspruit ekuseni nge-17 kanti phaa kwimpuma eSprings kusanetha yonke lantsasa imozulu bukele ekhaya phaa kwelaphondo lonke ke eliphaya eLimpopo ngomso nazo ezontshizane phaa kumazantsi walo bilabila ekuseni futhi ngo-27 degrees Polokwane xa bezawulala ku-25 bukele ekhaya masehle ngokubanzi phaya ephondweni lasempumalanga ngomso umbindi welaphondo njengapha kwiindawo ezifana no-Emelo kwasekuseni futhi akubandi kwaphela ngo-14 degrees ubuphakelela ke emalahleni futhi ekuseni futhi ngo-27 mandiyivale ndiyisongo ukugqiba phaya iphondo laKwaZulu Natal amazantsi wale Kokstad ekuseni futhi uphole nje kakuhle futhi qabaqaba ngamafu ngo-20 degrees kanti kokugqibela kuse-Lady Smith nge-15 eRichards Bay kusanetha yonke intsasa mna ndikuthanda kangaka xesha limyoli Kwiminyaka emibini egqithileyo saqalisa ukusasaza iindaba ngolwimi lwakho lweenkobe mbukeli. Iintatheli zethu nabadidiyeli baqinisekisa ukuba sikuphakela zishushu futhi zinganxengwanga. Namhlanje sibamba ngazo zozibini ngokusiboleka indlebe nibaza amehlo kwiindaba zethu rhoqo ngentsimbi yesixhenxe ngorhatya lwemivundla. Ngemivulo ukuya kuthi xhaxhe ngecawa sikulamaza umoya eniwaphathelwa ngeminqweno emihle yiNewsroom Africa sithi ukwanda ke kwaliwa ngomthakathi. Kamnandi mawethu. Happy birthday, indaba zethu.